Шупашкарти электроаппаратура завочӗн ӗҫченӗсем спорт уявне йӗркелерӗҫ. Унта 2000 яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Спортсменсем хулан тӗп урамӗпе чупса тухрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн ӗҫченӗсем чупма хатӗрленеҫҫӗ. Кунта спорта кӑмӑллакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Чупӑва хутшӑнакансен пичӗсенче кулӑ ҫитет. Паллах, вӗсем ӑшӑ хӗвел пайӑркисем айӗнче сахал пулаҫҫӗ, кунӗн-ҫӗрӗн заводра тӑрӑшаҫҫӗ. Старт умӗн пӗрисем ура тупанӗсене, теприсем хул-ҫурӑмӗсене ҫемҫетме тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫӗ ҫухрӑм парӑнтарма ҫӑмӑл мар-ҫке. Специалистсен канашӗсене те ӑша хывмалла. Чупнӑ чухне тӗрӗс сывлани питӗ пӗлтерӗшлӗ иккен. 78 ҫулхи Андрей Захаровшӑн вара нимӗн те йывӑрри ҫук. Вӑл кашни кун зарядка тӑвать. Спорт уявне ҫулсеренех хутшӑнма тӑрӑшать вӑл. Чупу пуҫлансанах чи маттуррисем малалла вирхӗнчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Сергей Петров тухрӗ. Ӑна велосипед парнелерӗҫ. Кая юлнисене те кӳрентермерӗҫ, пурне те парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Горелов пӗлтернӗ тӑрӑх, йӑлана кӗнӗ спорт уявне пуҫлӑхсем те, рабочисем те хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе яланах малалла ӑнтӑлаҫҫӗ.